Guten Abend, mein Name ist Magdalena und ich singe Ihr Bild von Franz Schuga. Und das geliebte Hand küsst, wir waren geboren. Um ihren Leben sog sich ein Lächeln wunderbar. Und wie von den Mutstränen erglanzte ihr Augen fahrt. Auch meine Tränen flossen, wir von dem Wand herrn. Und doch ich kann es nicht glauben, dass ich das verloben hab. Und das geliebte Hand küsst, wir von dem Wand herrn. Can you sing the last line again for me, and can you open your mouth a lot more? I just want to see what happens. You're doing an excellent job of staying out of your chesty tone, so it's much more classical sounding. And even though there's some places with non-air like we talked about, there's a lot more that's open. As you're singing this last line again, really feel like the back of your tongue is falling forward and flattening. Even if you're just doing a la. Here we go, one, two, three. Thank you. Bye. Bye.